Amerika Qoşma Ştatlarınıñ senatorları FIFAnı Rusiyeni 2018 senesi futbol boyunca dünya çempionatını keçirmek aqqından marum etmege çağıra. Bunıñ aqqında federatsiya başı Canni İnfantinoğa açıq mektüpte aytıla. Sekiz senator dünya çempionatı obyektleriniñ qurucılığında iştirakçilerniñ ve işçilerniñ mecburiy çalışmasını taqiq etmege çağıra. Robert Menedesniñ resmiy saytında aşkâr etilgen mektüpte aytılğanı kibi, FIFA Sankt-Peterburgta Zenit-Arena qurucılığı vaqtında Şimaliy Koreya işçileriniñ mecburen çalıştırmasını tasdıqlağan edi. Qayd etilgeni kibi, olar müthiş şaraitlerde çalışa edi, qazançlarını ise KNDR ükümeti özüne ala edi. Bunıñ ile matbuat qurucılıqta insannıñ elâk olğanı aqqında bildirgen edi. Bu kibi ameliyat insan aqlarınıñ ve halqara qanunlarnıñ qaba bozuluvıdır, dey senatorlar. FIFAdan Şimaliy Koreyanı da çıqarmağa çağıralar.